Jo. Also dat war elo richteg flott. Et war zwar kal an et war fiicht, mee ech hunn dovun näischt matkritt. Ech sinn ënnert dem Gesang vum Paschtéier agepennt an de Moie wou ech erwächt sinn, war och rëm gregorianesche Gesang. Jo. Ech ka mech dem Julie nëmmen uschléissen. Jo. Ech hunn d'Nuecht ganz gutt fonnt, e bëssen kal, mee se war genial, war witzeg. Moien aus Sydney, obwuel mer hei krank sinn an doudmidd sinn, maache mer eis elo op de Wee. Op Veillée, wou mer mat Leit aus ganzer Welt op enger Plaz iwwernuechten. Jo, dat wäert bestëmmt en onvergiesslech Erliefnis ginn. Ganz schéin, ech fannen dat. A soss? Oh soss geet mer gutt an d'Leit si fein, d'Atmosphär ass cool, d'Wieder ass gutt an Nomëtteg gëtt och ganz schéi wann de Poopst ukënnt, si mer hei, hunn eis installéiert, hu scho vill Leit kennegeléiert, ech fannen einfach schéin hei. Ganz schéin, ech fannen dat. A soss? Oh soss geet mer gutt an d'Leit si fein, d'Atmosphär ass cool, d'Wieder ass gutt an Nomëtteg gëtt och ganz schéi wann de Poopst ukënnt, si mer hei, hunn eis installéiert, hu scho vill Leit kennegeléiert, ech fannen einfach schéin hei. G'day, sinn den Tom vun der Gare. Gëschter war ech zu Sydney selwer an hunn e bësse Shopping gemeet gehat, déck cool. An haut hu mer wëlles op den Sydney Tower ze goen an an de Wildlife an och an den Aquarium. Gëtt bestëmmt déck interessant. Ok, ma ech sinn d'Anne. Maja, an et ass wierklech ganz, ganz flott, et si wierklech vill Leit do an jiddereen ass am gaangen ze sangen an esou an et sinn wierklech, et ass wierklech ganz, ganz, ganz interessant an och d'Mass war wierklech ganz flott op der Plaz déi mer hunn an et ass wierklech, jo. Da so eis, wat mëss de haut nach? Ma mir gi jo elo mol an d'Katechees an dono gëtt, kënnt de Poopst un, gi mer kucke wat deen eis seet, wann en um Boot kënnt. Merci. Sinn d'Pia an ech freeë mech haut nach dat de Poopst natierlech ukënnt a wisou wat mech mega vill gefreet huet dat esou vill Leit einfach zesumme sinn einfach mega Ambiance. Ech hu lauter Leit kenne geléiert neier Leit déi sinn super léif dat ass déck flott. Jetzt. Also der Weltjugendtag ist wirklich spitze, vor allem weil ich von so ganz lieben Luxemburgern aufgenommen wurde. Das sind wirklich herzensgute Menschen, total offen und krieg einen Daumen.